Hako phisar phusar angthun pen pachetonponsi pini Nilip ahavar setame mesen pen Karbi ok kephru pachunpon. Donghap ahavar arlo Karbi nimrokom ok kephru katalonpon. Si labangso asai kedeng-iklo. Karbi Anglong angkangpi aningkanvang ason thakthaksi pini niphai 6 arni ta Karbi ok kephru mate Fishing Day KPLTM atum pen Langtibuk havar along kechengsi Karbi ok kephru kapamanpon. Jirikindeng along irui pen kecho ahithi along hum nerkep akulat me chodet. Nilip ahavar Nambor Habe Tisso arong amekar Roben Teron sai kachongdat kedam pen pini arni anta hem nangcheleledet. Dima Hasao Haflong Polling Station 107A Center puthot vote kejokponji aphan Returning Officer ahin pen Election Commission aphan kachiningripon. Rongmongve havar along riso ejang sarpi sarpo chelangpetsi ok kephru mate Fishing Festival asai pachunpon. Kardom, pini Prime Time thanbangpi neli Malin Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Hako phisar phusar angthun pen pachetonponsi pini Nilip ahavar setame mesen pen Karbi ok kephru pachunpon. Koilamati along kesong thom KPLT, KSA, Nilip aro lapen SYA mate Chingri Youth Club atum chepatirpiponsi hiru lapen ok kiriponji ajaton thikponsi Doikrum alangroi along ok riponlo. Keter mate Robin Rongpi KPLT Diphu Manja Area Commander ahin pen pherangke aphan nangpachinidun ateng ke labangso ok kephru asai along pangrumpet pen ton 15 sose hiru jokponlonglo lapen ok setame longponlo. Puthot CYA maiphu Gerson Tokbi setame MAC Pobitro Rongpi ta labangso asai kapachunponji aphan jakong kali seta tangka ahin pen nangcherapdunlo puta than nangpachinidun. Karbi ok kephru hako ke havar arat atum akesarsar habe pinpomar atum chepangrumsi inglong arit, ritjai kipi kepan patang-et pen ningkan nesek arjang achek pen lang keroipon lapen kejui armu kachepangrum pedodo lapen labangso arni ke Karbi ok kephru mate Karbi Fishing Day pamanpon lapen pemanponlo. Lasi lapuson apor vangbom pensi pining lethot ta Nilip ahavar setame sarpi sarpo aklim angphar riso korjang atum langhe langroi ok kachuri asai klemponlo. Kalioni alangroi ok kachuridun atum ok kethe longpon rinti puta KSA Nilip aro maiphu Rang Rongpi ahin pen pachinipon. Adunthu Doikrum alangroi ok kiri atum ta ok kethe hui lapen chikung longpon pusi kelongvekvek abangphu atum aning kacheparongpon thekponlong pusi pherangke birta nangpachini. Nilip pen Moses Teron lapen Borpathar pen Jotno Sing Bey, 365 News, India. Pini niphai 6 arni Rongmongve havar along Karbi ok kephru arani pachetondunsi mesen pen ok kephru asai dengpon. Bangso ok kephru asai along havar arat do-an mate Kateron arong ariso ejang atum pen pangchengponsi kadokave atum cherap chetudunsi okso ok kethe chikung nune nepponsi Karbi ok kephru asai pachunpon lapen keklem kemesen ajok aningkanvang aphante piningsi ok kelong ta ke-ong puta kephrupon arat atum chethanpon rinti. Rongmongve pen Dilip Tokbi, Mohor Nepbang, Barilong Teron, 365 News, India. Pining aningkan pen Langtibuk havar along don 67 Karbi ahem do seta Karbi ok kephru avepinlang seta pining pen ke Karbi ok kephru dolo lapen aningkanvang ta dopo pusi KPLTM atum pen pini Karbi Anglong arat aphan pachinipon. Karbi ok kephru along KPLT Chairman Rongbin Ejang, Finance Secretary LS Dingjang, RS Tungjang, GO Tungjang mate CNC atum chetongdun anparta rong asar Harmon Teron chetongdun. KPLTM 2017 aningkan si amahang theklo. There niphai 23 arnisi KPLTM resign de arnilo puta pachinipon. Nagaland ahoi along kedo Karbi atum ta pini an ke ok kephru ridunlonglo pu aning cheparongpon rinti. Lapen Langtibuk aroi along aningkanvang ta Karbi ok kephru pedoji puta than pachinipon. Borpathar pen Jotno Sing Bey, 365 News, India. Alongsi ining kangsam dokoksi pini nelitum sai dengpon nangkok. Tangte lapuson nanglitum nampi ajo kedo pen ko-an ajak keding aphisi pini lapuson nanglitum pa lapuson talon pon thulong. Chet. Mane alam ke nelitum hala bihek ako pen seta ningkan suri suri aphrang pen seta inglong arlo produce nelitum do kachepatu mas nelitum labangso asai deng thekthedetlo. Lasi pini arni nelitum dengpon pangchengpon nangkok. Rat aphan kopi nanglitum ahirjume piji? Rat atum aphan laso akam kedamkang ningkan suri suri aphrang ta nelitum aphan kejapon thek apotsi nelitum pini arni anta ining choparong chebidun nangkok. Pini Karbi Anglong solangdo arat aphan aning pangsampon nangkoklo nelitum. Lasi Langtibuk Sarthe Teron arong, niphai 6, 21, Karbi Okpru pangcheng ponlo. Athe ilitum ha phusar phisar adin pen sitame Karbi akhei atum ke ok kephu pudo. Apotsi pini ilitum kadokave kebi kethe Sarlar Ingthong Ronghang kadokave ilitum chetongsi labangso Karbi Okpru pu pini pachun ponlo. Nelitum inglong arlok dobom ahut nelitum lason asai dengpon thekthedetlo. Pini thoi vanglo. Lasi nelitum pini laso asai dengponlo. Athe laso Langtibuk arat tame phusar phisar angthun pen labangso akam asai chedengponbom tahailo. Voiphit sitame pini adunthu alangli gaonbura hai aphan pingkhat ponsi ilitum lason asai dengpon thunang. Kadokave arat Karbi akhei do-an, Karbi arat do-an sitame mo ephrang kevangji abangphu bangphi atum tame son thakthak keklem kedampon thekji aphansi nelitum KPLTM ahin pen pini labangso Langtibuk Sarthe Teron arong along labangso asai dengponlo. Nanglitum koson lo ante pini, nanglitum ning arlo ke non? Non neli kechethekponlong kadokave abang ke lapu henlo, ning arong along dolo. Chethekponlonglo kadokave rat dat tame nangchetongdunlo pusi ning arong parlo. Nanglitum kadokave media ahin aphan tame chorolo. Nanglitum pen kachetonglong. Nelitum habit haram dobom ahut ke nelitum kachetong aphan ta sungkrung. Pini arni abang ke ilitum chetheklonglo, chetonglonglo, chiki chethanlonglo. Kaprek la non ason thakthak asai ta dengponlonglo. Si ansose ephrang kevangji son thakthak asai kedengpon thekji aphan kadokave arat aphan ta neli choningrilo. Karbi Okpru mesen pusi puji ma mate kopilo nanglitum puji? Neli ahin pen abang kipudam abang ke athe ilitum pini ilitum le keklem vong kalidet, ha phusar phisar ahut pen ta labangso asai dokok apot lasi neli ahin pen ke mesen pusi pudam nangkok. Pen dover nangpo. Do nang. Jutang dover nangpo. Do nangpo. Dah, chorolo. Lakha sirkep Amreng MAC constituency keparlo Jirikindeng ahithi pini anerlo chitime chodet. Pinpur me tomon kethe lapen kekreng pen ajok komatne ot langno si laso asai keklem pusi hadak tebok terai atum pen than pachinipon. Labangso ahithi kedamtang ningkan kethom aphrang ta kechotanglo, lasi badu amonit sitame lason ot langno klemkledet nangji puta hadak bazar committee ahin pen ningjepon. Jirikindeng pen Onward Milik, 365 News, India. Inut a-Karbi po amen Roben Teron, apo amen Khoyasing Teron, arong Nambor Habe Tisso arong Nilip ahavar, arta ningkan 40, PO Silonijan lapen PS Borpathar. Alangli kedamtang mate chuning 2020 aningkan corona avur vangve aphrang pen keboidet ajok kam kachongdat damji pu aphan hem pen barlo. Bonta non anta thangnat abirta kavedet ajok Roben Teron achor Mili Phangchopi lapen asomar atum manghuprongsi kesung chechak nanglo. Roben Teron achor Mili Phangchopi pen kachethan ateng ke Roben Teron abang achor aphan hem pen kebar ahut ta kam kachongdat dunji pu amat damjui. Konatsi kedamji lapen komat pensi kedamji ne ajat ta than kangke, laso ajok kiriji aphan abidi avedetlo pusi thanpon. Lasi madu le theklong sitame aber kejongpon a phone number along birta kipiji aphansi Roben Teron achor Mili Phangchopi lapen asomar atum choningri pedopon. Diphu pen Debram Kathar, 365 News, India. Dima Hasao Haflong LAC keparlo polling station 107A mate Kothlir LP School along puthot vote kejokponji aphan Returning Officer ahin pen Election Commissions of India aphan choningri pedopon. Pinpur me labangso polling station kedamtang vote kejokpon abangphu aphai kijumhek ajok puthot polling center si akimi kapangniponlo bonseta sai ke-oi ajok vote kejokpon aphai ateng kalisi akele aphai vote jokpondet pusi Returning Officer ahin pen jongpon. Bureau Report, 365 News, India. Nomati constituency arlo Donghap Bolingkang aroi along pini niphai throk arni Karbi Lohan kachori mate Karbi ok kiphru katalon pon along pachetongdunsi Donghap ahavar arlo sitame katalon asai dengpon. Pinpur ponme Karbi aphurkimo along Karbi ok kiphru lake Karbi ajutang along kedovek binong. Ningkan pharo pen sose Karbi atum Lohan kachori aporom do binong. Lason thakthaksi pini Donghap ahavar arlo rong krenerkep arat atum chetosi Donghap jutang aterang ahin pen Bolingkang aroi along Karbi ok kiphru asai dengponsi ingsamjin pen pachunpon. Labangso aphi aluhi kachetongdun manpeng kedo Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman akehai Ritesh Enghi, Kurusar Sai Lekthe, Burwa Harsing Lekthe, Dhorom Sing Teron VDC, lasonsi ongdung manpeng kedo atum chetongdunsi ardi pidun pen ingsamjin pen pachunpon. Howraghat pen Ruby Singh Hanse, 365 News, India. Pini abirta lapu-an si kangton iklo, ajo keme, kardom.